Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki é novato por aki nta kunvidou pa bu inscreve, ativa sininho e poi gosto e benvindu a novu anu, ki es anu ta ser un anu próspero pa nos tudu. Infelizmenti asuntu ki nta traze nhos li gosi li é ka asin tão agradável, nu sta fala di Jorge Neto, el ki sigundu informasons El sta internadu na Lisboa, Purtugal, dipôs di sufri un ataki serebral. Ta rikorda ma na 2012 es artista dja tinha pasadu pa un aflitu tanbê, undi ki e sufri AVC y e fika internadu, u ki leba txeu fans ta lamenta. Y é u ki sa ta kontise nes mumentu tanbê, na redi sosial bu ta odja txeu pesoas ta lamenta es akontisidu y ta dizeja pa melhora di es artista. Bon, é u ki N kre gosi li, pa nu faze un korenti puzitiva y ken sabi ki ta traze es artista di volta aos palkus, es artista amadu pa kauverdianus. Jorge Neto, filhu di mai kauverdiana, é nansi na São Tomé y Príncipe na 1964. É faze studu sekundáriu na Purtugal y pa fuji di sirvisu militar obrigatóriu é imigra pa Holanda. É fika kunxidu pa públiku kauverdianu dipôs ki é partisipa na konkursu Todo Mundo Canta na dékada di 1980. El é un di kes integranti di kunhisidu banda Live T. El ta distaka pa se enerjia na palku, isu faze-l ganha prémiu na Cabo Verde Music Awards. Bon pesoal, si bo é vídiu ti li y si bu fika sentidu ku es notísia, partilha y ken sabi si nu djunta ku nos enerjia y reza pa es artista e ta volta ao palku.